عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Puji syukur tani pada Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam ke atas junjungan besar kita ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah rahmati Allah, sebelum kita memulakan pengajian kitab Riyadhus Shalihin An-Nawawi, seperti mana lazimnya tani berzikir bersama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita ni benar-benar merasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pengajian kitab Al-Adhkar, minta maaf, Riyadhus Shalihin kita ni, alhamdulillah dengan izin Allah kita ni dapat teruskan juga. Kita ni menyambung lagi di dalam bab yakin dan tawakal di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kita ni di dalam sesi yang lalu menyentuh mengenai tentang hadis terkait dengan ciri-ciri yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bebas daripada azab dan hisab pada hari kiamat nanti. Kita ni sudah sebutkan. Jadi kita ni masuk insya-Allah di dalam hadis seterusnya, iaitu ats-tsani, hadis yang kedua di dalam bab ini. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai mereka berdua, Abdullah dan juga ayahnya Ibn Abbas. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu pernah menyebutkan. Kana yaqul ini maksudnya dalam bahasa English used to say, selalu menyebutkan. Allahumma, ini bentuk mukaddimah di dalam doa, macam Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai Maliki Yaumiddin. Itu maknanya doa, pembuka pada doa. Kemudian permintaannya apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu pun termasuk di dalam muqaddimah doa. Permintaannya ihdinas siratal mustaqim. Itu minta. Ini muqaddimah doa. Jadi di dalam doa kita ni, kalau kita ni kan mau doa tu dimakbulkan oleh Allah, ada muqaddimahnya. Kalau kita ni kan meminta kepada seseorang, ada muqaddimahnya dulu. Kalau seorang anak kan minta usin, kadang-kadang dibuatkannya kopi dulu, diurutnya dulu, Kak, macam-macam sajalah. Ada muqaddimah sebagai pembuka permintaan. Isinya apa? Allahumma laka aslamtu, ya Allah, sesungguhnya aku berserah diri kepadamu. Wa bika amantu, dan kepadamu pula aku beriman. Wa alaika tawakkaltu, hanya kepadamu ya Allah aku bertawakal. Wa ilaika anabtu, hanya kepadamu ya Allah aku kembali. Wa bika khasamtu, dan denganmu ya Allah aku. Wa bika khasamtu ini sekarang kita ni sebutkan apa maknanya, sebab ia sedikit memerlukan syarahan. Allahumma a'udzu bi'izzatik, ya Allah aku bermohon perlindungan dengan kemuliaanmu ataupun keperkasaanmu. La ilaha illa anta antudillani, yang tidak ada ilah ataupun sesembahan melainkan yang berhak itu kepadamu sahaja, agar engkau
antudillani, agar engkau tidak menyesatkanku. Antal hayyul ladzi la yamut, sesungguhnya ya Allah engkau adalah maha hidup tidak mati. Wal jinnu wal ins yamutun, sedangkan manusia dan jin dan manusia itu yamutun, mereka semuanya mati belaka. Muttafaqun alaih. Satu-satu insya-Allah kita akan sebutkan maknanya. Jadi ini adalah muqaddimah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ni amat-amati, ini berapa banyak permintaannya? Hanya mungkin Allahumma inni a'udzu bi'izzatika, ya Allah aku memohon perlindungan dengan kemuliaan ataupun keperkasaanmu. Selain itu, la ilaha illa anta antadhilluni, dan juga ya Allah tidak ada ilah melainkan engkau daripada aku ini disesatkan. Mungkin itu permintaannya. Tetapi secara keseluruhan ini adalah puji-pujian kepada Allah dan pengakuan bahawa diri kita ini adalah rendah, milik Allah Subhanahu wa taala belaka. Yang pertama, para jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allahumma laka aslamtu. Allahumma laka aslamtu. Lazimnya kalau di dalam bahasa Arab, kalau di dalam dialog biasanya kita ni sebutkan verbnya dulu, perbuatannya dulu, kemudian dirujuk kepada siapa. Seharusnya Allahumma aslamtu laka. Allahumma aslamtu laka. Artinya apa? Sesungguhnya ya Allah aku menyerahkan diriku kepadamu. Tetapi Nabi SAW mendahulukan laka. Allahumma laka aslamtu, ya Allah hanya kepadamu aku menyerahkan diri. Artinya apa? Menekankan bahawa hanya kepada Allah Subhanahu wa taala satu-satunya saja yang berhak. Itu maksudnya. Bahawa aku menyerahkan diriku. Ini adalah penyerahan secara total. Apa makna aslamtu? Lazim aslamt ataupun datang daripada perkataan salama. Assalamualaikum. Apa makna assalamualaikum? Semoga kesejahteraan ke atasmu. Waalaikumsalam, dan juga kepadamu juga kesejahteraan. Jadi makna salam itu adalah kesejahteraan, keamanan. Tetapi di dalam makna lain secara verb, kata kerja, makna aslam tu ni yang membawa maksud penyerahan diri. Nabi Ibrahim alaihi salam diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua ayat 131. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Dan ketika Rabbnya, yakni Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Ibrahim, aslim. Ini fi'il amr. Fi'il amr maknanya kata perintah. Allah perintah Nabi Ibrahim untuk mengatakan apa? Aslim. Untuk berserah diri. Aslim. Serahkanlah dirimu. Qala aslamtu li rabbil alamin. Sesungguhnya jawab Nabi Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin. Aku menyerahkan diriku kepada Tuhan keseluruhan alam. Jadi makna aslam tu di sini maksudnya itu penyerahan diri. Penyerahan apa? Penyerahan segala-galanya. Hatiku berkehendak, aku ada syahwat, ada nafsu, tetapi bila apa yang dikehendaki Allah bercanggah dengan kehendakku, ku tundukkan, ku serahkan kepada Allah apa yang menjadi kehendak Allah. Saya mempunyai perancangan, tetapi Allah mempunyai perancangan. Bila Allah berkehendak selain daripada yang kita ni rancang, kami tetap aslam tu, kami tunduk patuh ya Allah kepada apa yang Engkau kehendaki, apa yang Engkau telah tentukan. Jadi indah hati kita ni tu memberontak, kita ni berdamai dengan apa yang dikehendaki Allah, kita ni berdamai dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati kita ni damai dalam arti kata macam tu. Kita ni menyerahkan diri kepada apa? Kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala, undang-undang yang telah diaturkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah aturkan bahawa di dalam seharian kita ni adanya 5 kali dalam sehari untuk tani sembahyang. Dah tani tundukkan diri tani pada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Indah ikut suka-suka hati. Kalau aku rasa boring dak mau sembahyang lah 4 kah 3 kah, ikutlah. Hari ni aku sibuk sikit. Indah. Aslam tu, makna aslam tu ni past tense, sudah terjadi dan akan terus berjalan. Para ulama menyebutkan, kenapa aslam tu, kenapa past tense, kenapa indah berterusan,
Kerana ada di dalam syarahan ulama di dalam hadis ini menyebutkan aslam tu maknanya consider done. Maknanya jangan risau, sudah selesai. Itu maknanya. Dulu dan sekarang dan akan datang aslam tu. Tapi kalau perbuatan yang berterusan mungkin saya nanti tidak akan terbuat lagi ataupun terberhenti. Aslam tu maknanya consider done. Sudah terjadi. Itu makna aslam tu li rabbil alamin. Jadi dalam undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala, di dalam muamalat misalnya, dalam jual beli, macam mana hukumnya jika sekiranya barang yang akan dibeli itu belum tentu ada ataupun tidak ada, boleh ke tidak? Ataupun kita ni mengeluarkan usin, belum tentu yang kita ni beli itu kita ni perolehi ada manfaat ataupun tidak. Kalau kita pernah ingat ada khutbah, ada khatib mengingatkan tadi di mimbar ini mengenai tentang claw machine. Tahu ingat masih claw machine itu yang masukkan usin kemudian dikontrol untuk mengambil barang itu. Belum tentu kita ni mendapat manfaat daripada usin kita ni keluarkan. Hukumnya haram, tidak boleh. Maknanya kalau sudah ditentukan hukumnya itu haram, tidak boleh, maka dah kata ni tinggalkan sama sekali. Di dalam perkara riba, di dalam perkara judi, pergaulan bebas misalnya. Semua ni bila kata ni mengatakan aslamtu li rabbil alamin, aku tunduk patuh, aku berserah diri kepada li rabbil alamin, dah keseluruhannya. Tidak ada apa yang kata ni suka, kata ni ambil, kata ni tidak suka, kata ni buang. Tidak ada macam itu. Dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala yang lain, udkhulu fis silmi kafah, masuklah ke dalam Islam secara kafah. Kafah itu maksudnya apa? Keseluruhan. Tidak boleh setampik kaki masuk, setampik kaki tidak. Kalau misal kata, kenapa tu? Kenapa? Kalau misal kata ni, barisan ni, kalau bis kita pernah naik tren di luar negeri, kalau ada tren itu, ada yang punya rel tu kan, kemudian ada satu line sebelum tren itu, ada satu line katanya do not step beyond this line. Kenapa tu? Kalau kita ni step juga, apa risikonya? Apa risiko kalau kita ni ke depan daripada line yang diaturkan ini jangan lalu. Kalau ada tren jalan masuk sini jangan limpas sini. Tren berhenti baru boleh masuk. Kenapa tu? Supaya apa? Risikonya ini membahayakan. Sebab bahaya. Jangan kaki samping masuk, tidak, keseluruhannya. Dari line ini ke belakang, keseluruhan badan bis kita. Kerana ada risiko bahaya. Sama di dalam Islam, bukan untuk menyekat kata ni, bukan untuk kontrol, tetapi fungsinya adalah udkhulu fis silmi kafah. Fis silm maknanya masuklah ke dalam kesejahteraan. Berserah dirilah masuk dalam kesejahteraan ini kafah secara keseluruhannya. Itulah makna aslam tu. Kenapa bis kita ni, apa agama bis kita? Bis kita ni beragama apa? Saya ni seorang beragama Islam. Dan saya dipanggil muslim. Jamaknya muslimin. Apa makna muslim dan muslimin? Muslimin jamak. Muslim ini seorang yang berserah diri. Muslim, orang yang berserah diri. Jadi kalau orang itu mau berserah diri kepada aturan Allah SWT, secara maksudnya ia tidak berserah diri, bukan seorang muslim. Tapi secara agama ialah ia sudah bersyahadah, kata ni katakan ia seorang muslim. Tapi secara perbuatan tidak. Sedemikian. Aslamtu li rabbil alamin. Kenapa bukan, ada lagi ulama yang menyebutkan kenapa bukan aslamtu lillah, aku berserah diri kepada Allah. Kenapa tidak? Kenapa li rabbil alamin? Kerana bila menyebutkan lillah, aslamtu lillah, aku berserah diri pada Allah, adanya penekanan pada li rabbil alamin itu menunjukkan katanya ini hamba. Tadi li rabbil alamin, Tuhan seluruh alam, menunjukkan apa? Aku berserah diri sebagai hamba yang kerdil, yang hina dina ni kepada Rabbil Alamin. Itu sedemikian. Jadi ini yang pertama, Allahumma laka aslamtu, ya Allah, hanya kepadamu lah aku berserah diri. Wa bika amantu, dan juga kepadamu lah aku, ya Allah, aku beriman. Wa bika amantu, dan denganmu aku beriman. Beriman kerana taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita ni dengan segala keimanan tanya tu, kita ni bersandar dan meletakkan keyakinan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam segala hal urusan hidup kita ni. Ia terletak pada hati kita ni.
bukan hanya kepada akal, logik akal tadi, tidak. Dan bila kita ni sudah beriman dengan hati kita ni, segala hal-hal yang keburukan yang ada dalam hati, termasuklah keangkuhan, riya, semua itu akan sirna. Jadi ia beriman itu ia letaknya pada hati, dan setiap amal yang tidak ada aman tu ni, keimanan pada Allah kerana perbuatan tadi itu bukan kerana aman tu, maka ia tertolak daripada sejak awal lagi. Jadi ia terkait dengan perkara terkait dengan keikhlasan. Yang ketiga, wa alaika tawakkaltu. Jadi kenapa Imam An-Nawawi meletakkan hadis ini di dalam bab ni? Adanya permohonan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, muqaddimahnya tu, inti kepada kekuatan doa tu adanya wa alaika tawakkaltu. Hanya kepadamu lah ya Allah aku bertawakal. Sekali lagi, seperti mana yang sudah tadi sentuh sebelum ini, bila makna tawakal, ia bukan hanya sekedar penyerahan pasrah secara sembrono. Maknanya bukan macam-macam saja, tetapi disertai dengan adanya usaha, sebab-sebab, adanya sebab-sebab yang diambil, sebab-sebab yang syar'i dan munasabah yang kita ni laksanakan secara bersungguh-sungguh, kemudian barulah hati kita ni bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya adalah wa ilaika anabtu, dan kepadamu juga ya Allah, wa ilaika, dan kepadamu juga anabtu, aku kembali dalam urusan ibadah, kembali dalam urusan hati kita ni, keyakinan tani, tawakal tani, taubat tani, termasuklah inabah di sini. Maksudnya adalah kita ni bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana adanya kita ni notice adanya ketergelinciran di dalam perbuatan-perbuatan tadi, hati kah ataupun secara zahir. Inabah, ia adalah kembali pada Allah tanpa rasa malu walaupun bertubi-tubi ataupun ulang kali. Itulah inabah. Kita ni kembali, wa ilaika anabtu, ya Allah aku kembali padamu, no matter what, suka dukaku, gembira ataupun sedihku, ya Allah aku kembali padamu. Ada orang time dilanda dengan ujian sahaja, maka ia kembali pada Allah. Ada orang tatkala gembiranya saja, ia kembali pada Allah. Ada orang jenisnya macam tu, bila gembira ia kembali pada Allah. Tapi sudah adanya ujian, ia bahkan menyebutkan, seperti mana dalam surah Al-Fajr Allah SWT menyebutkan, bila sudah ditimpa dengan kesusahan, ia mengatakan, kenapa aku diuji dengan sedemikian ni? Allah anda suka aku kah? Macam tu. Tapi ada orang yang jenis, bila dalam keadaan suka, lapang, ia berfoya-foya. Bila diuji, ia teringat balik. Ini okey, cantik. Tidak ada apa-apa. Sebab apa? Sebab manusia kita ni sentiasa lalai. Cantiknya adalah bila Allah tegur, baliklah. Baliklah sini, baliklah. Macam orang dalam aeroplane kan, dalam aeroplane melihat movie tu ya, sudah bergagar, dah tutup movie, berdoa kaya, baca Yasin kaya, berzikir, semua. Bila ditegur, ia kembali. Ini cantik. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap bani Adam mereka itu adalah melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang melakukan kesalahan adalah orang yang bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Wa ilaika anabtu, aku kembali padamu ya Allah dalam urusan ibadah, penyerahan diriku, secara menyembahkan diriku kepadamu, dan juga secara inabah dalam arti kata kata ini bertaubat pada Allah. Wabika khasamtu, yang kelima, wabika khasamtu maknanya adalah ya Allah denganmu aku berjuang, ataupun denganmu aku bermusuhan. Khasamtu itu maknanya sebenarnya macam itu, bermusuhan. Apa maksudnya kata ulama? Wabika, ba di sini bi sama seperti mana bismillahirrahmanirrahim. Apa makna bismillahirrahmanirrahim? Bila kita ni membuka pintu, bismillah. Masuk kereta, bismillah. Keluar daripada rumah, bismillah. Minum, bismillah. Makan, bismillah. Apa makna bismillah di sini? Denganmu ya Allah, dengan namamu ya Allah. Apa arti dengan namamu ya Allah?
Dengan namamu ya Allah aku memohon perlindungan. Dengan namamu ya Allah aku memohon pertolongan. Dengan namamu ya Allah hamba ni di dalam inayahmu, dalam pemerhatianmu ya Allah. Jadi maksudnya macam tu. Jadi wabika khasam tu ni maksudnya sedemikian. Tidak apa-apa. Okey, biar berjalan-jalan. Tidak apa-apa tu. Apa makna wabika khasam tu ni? Maknanya dengan namamu, denganmu ya Allah hamba ni berjuang dalam menghadapi musuh. Maknanya kami memohon pertolonganmu, perlindunganmu, dukunganmu, sokonganmu ya Allah dalam perjuangan ini. Ina mungkin seseorang itu memohon pertolongan Allah dalam hal-hal yang indah elok. Ya Allah, wabika khasamtu. Ya Allah, malam ini aku kan mencuri pecah rumah orang itu. Indah bosan ya Allah. Jadi wabika ya Allah, dengan namamu, denganmu ya Allah. Boleh kan dah? Mana boleh. Jadi bila kita ni membaca wabika khasam tu ni maknanya ia adalah sentiasa dalam perjuangan yang murni dan suci. Jadi bila kita ni berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala dalam makna jihad yang sebenarnya, sama ada benar-benar secara berperang depan musuh kah, ataupun secara tulisan tanikah, ataupun secara dakwah kata nikah dalam penyampaian lisan tanikah, semua tu dalam arti kata jihad. Jadi adanya perjuangan. Denganmu ya Allah aku berjuang. Ini maksudnya dengan pertolonganmu ya Allah kami membela kebenaran ini dengan hujah yang diturunkan olehmu daripada Al-Quran, daripada sunnah, daripada bukti yang adil, bukan dengan syahwat. Itu intinya. Ada orang berdebat, okey, dalam urusan keilmuan perbaik, dalam urusan keilmuan perbaik, bolehkah bertahlil ni? Bertahlil ke tidak bertahlil misalnya? Okey, kita ni duduk, kita ni berbincang bersama. Apa yang disebutkan para ulama kata ni dalam mazhab Syafi'i menyebutkan macam mana? Baik, kita ni berbincang. Jadi di dalam perbincangan tersebut, kalau seseorang tu terikat dengan syahwatnya, artinya apa? Ia nak mau kalah, egonya tinggi, maka apapun ilmu hak yang sampai kepadanya ia akan tertutup, tertunduk disebabkan egonya tu. Jadi nak mau saat tu wabika khasam tu ya Allah denganmu, itu artinya apa? Disebabkan engkau, kerana engkau, dengan pertolonganmu, dengan perlindunganmu ya Allah. Wabika khasam tu. Kemudian seterusnya Allahumma, alamak, maaf sekejap Allahumma inni a'udzu bi'izzatik ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan dengan bi'izzatik, dengan keagunganmu, dengan kemuliaanmu, dengan keperkasaanmu. Datang daripada asma Allah Subhanahu wa taala Al-Aziz. Al-Aziz maksudnya banyak, termasuklah yang maha mulia, yang maha perkasa. Makna keperkasaan di sini adalah bila Allah berkehendak tidak ada orang dapat memberhentikan. Bila Allah berkehendak berkumpullah manusia dan jin dan segala makhluknya untuk menghentikan kehendak Allah, tidak akan mampu. Itu makna Al-Aziz. Jadi Allahumma inni a'udzu bi'izzatik, sesungguhnya ya Allah kami memohon perlindungan dengan kemuliaan dan keperkasaan. La ilaha illa anta, tidak ada ilah melainkan engkau. Antudillani, daripada aku ini disesatkan, daripada aku tergelincir dalam kesesatan. Antal hayyul ladzi la yamut, dan ini sudah tadi maklum maknanya. Ya Allah, sesungguhnya engkau adalah maha hidup tidak mati. Wal jin wal insu yamutun, dan manusia dan jin dan manusia ini mereka semuanya yamutun, mati belaka. Kalau seseorang kan meminta rezeki, diluaskan rezekinya, memintalah pada jin, diberikannya lah sesembahannya, dibawakannya kambing hitam lah, dibawakannya ayam hitam lah, berbulu hitam, disembelihkannya, diletakkannya di busut kah, di pokok basar kah, dibawanya ke tempat-tempat yang angker untuk disembahkan kepada jin. Maka bolehkah dalam hal ini? Tidak. Ia rugi sendiri. Kerana apa rugi sendiri? Wal jinnu wal insu yamutun. Jin manusia mati. Jangan bertawakal.
Jangan mengambil wakil dalam kehidupan tani bersandar kepada mereka yang akan mati. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dalam doa Nabi ini, antal hayyul ladzi la yamut. Maha hidup, tidak akan mati, tidak akan pernah mati. Jin manusia mati belaka. Manusia ia bersandar dalam kehidupannya, ada seseorang yang memiliki pengaruh kerana jawatan yang ia pegang. Tidak ada semua orang bertahan dengan jawatannya. Kerana ia memiliki keturunan yang kokoh, bangsawan, followersnya banyak, bersandar pada dia, seseorang boleh saja Allah SWT turunkan sekelip mata sahaja. Ada cancel culture di Instagram kah, di TikTok kah, ada melakukan kesalahan sikit saja, dah semua netizen bunyi bising-bising, dah turun. Selebriti sama juga. Dahsyat. Ada orang yang daripada negara yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ada yang bahkan di yang selebriti-selebritinya tu kan, netizennya ganas. Ganas itu maknanya kalau buat salah ada beribu-ribu orang bagi komen yang jelek. Ada yang bahkan sampai membunuh dirinya. Jadi para jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada kita ni dengan mukaddimah doa ni untuk tadi ingat, jangan bersandar pada jin dan manusia, kerana jin dan manusia yamutun, mereka akan mati juga. Ringkasnya susunan doa ni para jemaah, ia bergerak daripada penyerahan diri pada Allah. Aslamtu kan, laka aslamtu, penyerahan diri pada Allah. Wa bika amantu, setelah kita ni menyerahkan diri kita ni, kami beriman padamu ya Allah. Masuk ya Islam, kami tunduk dengan segala aturanmu ya Allah. Kemudian kami beriman dengan apa yang engkau aturkan pada kami. Maknanya kami yakin engkau mengaturkan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kami fikirkan untuk kami itu baik. Apa yang engkau kehendaki pasti hanya baik. Kemudian apa? Wa alaika tawakkaltu. Setelah Islam, setelah menyerahkan diri, kemudian ia beriman, keyakinan ada, kemudian setelah ada keyakinan timbullah tawakal pada Allah, kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa lagi? Kemudian adanya inabah. Anabtu, aku kembali padamu ya Allah. Setelah bertawakal pada Allah, apapun kejayaan yang kami terima dengan hasil itu, kami kembali padamu. Atau setelah kami bertawakal ya Allah, natijahnya indah menyebalahi apa yang kami kehendaki, anabtu, kami tetap kembali padamu ya Allah, no matter what. Itu bahasanya. Kemudian apa? Wabika khasamtu, dan kami akan terus berjuang ya Allah dengan pertolonganmu. Isti'adah seterusnya. Allahumma inni a'udhu bi'izzatik, kami akan sentiasa memohon perlindunganmu ya Allah dengan keperkasaan dan kemuliaanmu. Kerana apa? Kami ini ya Allah adalah hambamu yang lemah, pasti akan meminta perlindungan kepada yang tidak memerlukan perlindungan apapun. Setelahnya apa? La ilaha illa anta, tidak ada ilah melainkan engkau. Antudilluni, kami memohon perlindungan daripada kesesatan. Kemudian kita ini menyebutkan tidak ada bahawa sesungguhnya antal hayyul ladzi la yamut wal jin wal ins yamutun. Manusia dan jin pasti ia akan lupus juga, ia akan hilang juga. Jadi kita ini sudah sebutkan bahawa hadis ini dimulai dengan apa tadi? Kana yaqul. Kata Abdullah bin Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu menyebutkan doa ni. Artinya ini adalah sesuatu yang wajar untuk kita ni sentiasa dianjurkan untuk membacanya. Dan juga daripada pengajaran doa ni juga bahawa kita ni perlulah bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala, kerana kalau bertawakal selain daripada Allah, mereka itu akan lenyap jua. Seperti mana kata ni. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala izinkan tani untuk bertemu lagi dalam sesi yang akan datang. Mudah-mudahan Allah SWT terima setiap amal kita ni, menjadikan setiap ilmu kita ni bermanfaat, dan diberikan taufik dan hidayah agar ilmu yang kita ni perolehi dapat diamalkan pula. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tani tutup dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdik,
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.